No yog Nroog Av lub koj na, lub uas lawv txua na, peb hnub no peb tuaj saib os, peb saib tag ces peb tawm los rau nram no, peb tseem yuav mus tawm los peb caij los nyob rau ntawm no. Yog twg tsis tau tuaj saib kuj tuaj saib thiab, nws kuj zoo saib thiab. Ces sab tom no yog tej nyuag hav ntoo thiab tej nyuag qhov chaw uas peb tuaj, peb no los tom no los ces peb los nkag rau hauv, peb twb nkag rau hauv tawm tag peb tawm los lawm. Sab no ces sab uas lawv ho muaj tej khoom noj khoom haus tej ntawd los mus no lawv ua noj khoom haus. Lub tom no yog ib lub npas pes thiab mus rau sab puag tom no ces yog peb mus yog ib lub zoo thiab, ib lub zoo lawm thiab txog cov tsiaj tej ntawd los mus nkag rau lub koj no. Hauv lub koj no mas nws tsis muaj tsiaj, nws tsuas yog ua sample xwb ces lawv muaj tej niag hoob tej niag hoob me me ua sample hais tias Nroog Av muaj cov nkuaj zoo li cas rau no thiab lawv tso tsiaj tej ntawd lub suab xwb ho yuav kom muaj tsiaj nyob hauv no ces tsis muaj. Tsis muaj tsiaj, tsuas muaj duab thiab muaj tej nyuag nkuaj me me, nkuaj qaib nkuaj npua tej ntawd tso rau hauv thiab niag nkuaj, tej nyuag tsiaj ntawd nyob rau hauv xwb os. Es muaj tej nyuag picture tej ntawd ib yam museum xwb os.